Efirde Saba programması, dostlar, ve añlağanıñız kibi, bizim studiyamızda kene de musafir buluna. Saat sekizniñ 18 daqqa keçe, demek ki, bazı mekteplerde endi dersler başlandı, bazı mekteplerde endi başlanacaq, amma buña baqmadan, bir milliy mektepniñ ocası bizge vaqıt taptı ve bugünki sabada bizge diqqat ayırmağa istedi. Ebet, sayğılı dostlar, bizim studiyamızda Elvira Böriyeva, 42 sanlı Aqmescit mektebiniñ başlanğıç sınıf ocası. Selâm aleyküm, hoş keldiñiz. Saba şerfiñiz hayırlı olsun. Sizge de hayırlı olsun. Nasılsıñız, sabañız nasıl başlandı? Sabam er vaqıt kibi, mektepke azırlıqnen, çünki mından soñ mektepke baracam. Demek, bugün de dersler bar? Ebet. Amma bugün biraz keçca başlanacaq. Talebeler quvanadır. Yoq. Quvanmaylar? Ne onı aytqanda, olar biraz ımm dep böyle qaldılar. Belki olar şimdi bu yayını seyreteler. Yoq, olar şimdi derste olacaqlar. Añlaşıldı. Elvira hanım, ne içün siz oca zenaatını seçtiñiz? Oca zenaatını balalarnı begengenim içün, olarnen çalışmaqnı begenem, onıñ içün. Bu siziñ balalığıñızdan berli arzuñızmı? Yuqarı sınıflarda endi böyle bir fikirge kelgen edim. Onıñ içün ocalarnen özüm talebe olğanda sıq qonuşa edim, sıq olarnen iş alıp bara edim. Onıñ içün yaqın edi maña böyle bir zenaat. Ya qorantañızda da ocalar barmı? E, bar, babam. Babam em ressam, em mektepte de çalışa edi. Çızmacılıq dersini alıp bara edi, em resim dersini böyle. Maşallah. Qasaba boyunca o usulcı olıp, işte iş alıp bara edi. Siz bu zenaatnı seçip alğanda, demek ki, babañız qarşı olmadı? Yoq. Çünki çoqusı vaqıtları böyle ola ki, mına, insan özü oca olsa ya da mına başqa zenaatnıñ saibi olsa, başqa insanlar onı seçmege istegende, yoq, o saña kerekmey, bu pek qıyın, sen başqa zenaatnı seç, deyler. Yoq, mende öyle olmadı. Onıñ içün zenaatımnı begenem, bu eñ esası. Çünki begenip çalışmaq kerek. Er bir işte, er bir zenaatta. Böyle. Elvira hanım, balaçıqlarnen çalışmağa bu pek qıyın. Menim anam da böyle balalar bağçasında terbiyeci olıp çalışa, bunıñ içün men bilem. Ve siz, siziñ böyle ayrı metodikañız barmı? Çünki bilemiz, balaçıqlarnıñ diqqatını celp etmege kerek, dersni de olar añlaycaq tarzda añlatmağa kerek, böyle belki oyun şekilde. Siziñ metodikañız, usuliyetiñiz barmı? Ebet, mına şimdiki tasil talaplarına köre biz, mına FGOS deyler onı, ziyadece men mına gruppalarnen işni alıp baram. Çünki olar bunı begeneler. Em, ebet, oyun usulları. Şimdiki balalar, olar evelki talebeler kibi böyle tik oturıp olamaylar. Olarğa biraz böyle areketçen vazifeler bermek kerek. Onıñ içün olarnen qullanam er vaqıt, ebet. Soñ olarğa em ders meraqlı keçe, em de mevzunı añlaylar. Em de zemaneviy tehnologiyalar, mına kompyuter vastasınen çoq şeylerni körsetip meraqlandırmağa mümkün. Ebet, olarğa mına qullanğan olsun qaramanlar ya da bir de bir şey, meraqlı bir şeyni dersiñe kirsetmek isteseñ, qullanmaq isteseñ, ebet, olarğa endi belli olğan, olarğa meraqlı olğan qaramanlar olmaq kerek. Onıñ içün soñ olarğa meraqlı onı diñlemek. Biz, meselâ, başlanğıç sınıflarda oquğanda daa böyle tehnologiyalar pek yoq edi, kompyuterler de aslında yoq edi. Onıñ içün biz Nasıldır eserni keçkende, yani biz tek şu kitapta bir resim olsa, onı baqamız, olmasa, o da yoq. Şimdi ise bazı bir eserni ögrengende çoqtan-çoq resimlerni tapmağa mümkün, böyle audio şekilde tapmağa mümkün. Em audio, em videolar evde de baqa bilirler keçken eser boyunca. Soñ daa ne yapa bilirler? Özleri de proyektler azırlaylar. Bir mevzunı keçken soñ meraqlı böyle bir Qıdırsınlar, tapsınlar, internet vastasınen de böyle bir sualler berem, biraz qıyınca qıdırsınlar dep. Soñ olar onı azırlap, böyle proyekt şeklinde azırlap keleler, qorçalaylar sınıfta, endi talebelerge aytıp bereler. Böyle zemaneviy usullardan biri bu da, proyekt usulı, böyle. Ya böyle zemaneviy balalar, talebeler, olar aslında kitap oquylarmı? Men istegen qadar, ebet, yeterli qadar oqumaylar, çünki olarnıñ eñ meraqlı şeyi telefon. Telefon arqalı er vaqıt bir şeyni qıdıralar, telefonda oturalar boş vaqtını. Ebet, ana-babalarnen de bu aqqında subet alıp barıla, ziyadece oqusınlar dep, çünki oqumağa yahşı bilse, ebet, bu eñ esası. Şimdi yuqarı sınıflarğa da, orta sınıflarğa da ketkende, anda malümat ziyadece, onı tezce menimsemek kerek. Onıñ içün tez oqumaq, añlamaq, o ep te bir aktual qala. Böyle. Derste telefonda oturğan balalar barmı? Yoq. Yoq, başlanğıç sınıfta öyle bir problem turmay, çünki olar da böyle söz tutqan balalar. Ya ocalar sögelermi, eger balaçıq böyle telefonnen derste otursa? Çünki bizni pek söge ediler. Bizde atta telefonlarnı mektepke ketirmege yasaq edi. Başında, men birinci sınıf olğanlarında böyle bir areket ete edim, bir qutuçıq qoya edim, anda toplaydım episi telefonlarnı. Çünki olar oynamağa isteydiler, teneffüste de tekaran raatlanmayıp, telefonda oturalar, soñ közleri raatlanmay, özleri kene de oturalar, soñ derste anda-mında çevirilip oturalar, çoq oturğanına. Onıñ içün böyle bir areketler, böyle bir toplap başlağan soñ, olar endi alıştılar, derste onen oynap oturmağa olmay, qullanmağa olmay. Onıñ içün şimdi öyle problem yoqtır. Ve bazı ailelerni bilem ki, olarnıñ balaları endi başlanğıç sınıfta degiller, endi biraz büyükçeler, amma olarnıñ telefonları böyle adiy, İnternet yoq, muzıka yoq, aslında bir şey yoq, yani tek telefon açmağa. Ve mına ana-babalar aytalar ki, oña başqa şey kerekmey şimdi. Men oña telefon açam, ne yerde olğanını bilem, o maña haber ete, yeterli, dey. Siz nasıl tüşünesiñiz, bu doğrumı ya da mına telefonlarda mına büyükça balalarğa internet olmaq kerekmi, nasıldır bir haberni qıdırmağa, daa bir şeyni? Bilesiñizmi, talaplar yuqarıdan öyle bar. Ebet, biz zemaneviy balaçıqlarnı zemaneviy hayatqa azırlamaq kerekmiz. Amma mektep tarafından öyle bir material şekilinden baza öyle da yoqtır mekteplerde, öyle mekteplerde azır degiller. Onıñ içün Ebet, bar böyle mektepler, olsun Moskva şeerinde, olar, ebet, bütün derslerde er keste bar, planşet qullanalar. Amma onıñ ekinci tarafı da bar, sanpin deyler oña, balalar on beş daqiqadan ziyade qullanmamaq kerekler böyle interaktiv şeylernen. Böyle eki taraflama bir sual. Añladım, sağ oluñız. Elvira hanım, er bir zenaatnıñ müsbet tarafları da bar, menfiy tarafları da bar. Oca zenaatınıñ, hususan, böyle başlanğıç sınıf ocası zenaatınıñ yahşı ve yaramay tarafları nasıl taraflar? Yaramay taraflarında bu, sen Künde 24 saat oca qalasıñ. Çünki Evge qaytqan soñ evge qaytqan soñ bile telefon açalar, bazı bir sualleri olsa, ana-babalar, talebeler özleri endi dörtünci sınıf endi özleri açıp soraylar. Soñ defterler olsun, konspektler olsun, mektepten iş bitmey, evde de devam ete böyle. Aslında, Bu menfiy tarafı. Müsbet tarafı, ebet, bu balalarnen qonuşqanda olardan böyle bir bu yaşlıqnıñ, balalarnıñ böyle bir pozitiv energetikası ola. O, bu müitte yaşaysıñ. Busı, ebet, pozitiv. Ve mına menfiy taraflarını aytsaq, bilgenime köre, ocalar pek çoq vesiqalarnı tolduralar. Yani gece-kündüz çeşit-çeşit vesiqalarnen ve mına böyle şekilde balalarğa soñ derslerge yahşı, güzel azırlanmağa vaqıt qalamı? Onıñ içün ziyadece oturasıñ. Onıñ içün künde 24 saat demek mümkün, oca qalasıñ. Er şeyni yetiştirmek içün. Çoq çalışmaq kerek ola, bile. Bilemiz, bugün ocalar içün çeşit türlü merasimler olıp keçe, yarışlar olıp keçe. Yılnıñ ocası kibi böyle yarışlar. Siz böyle yarışlarda iştirak etesiñizmi? E, men keçken sene iştirak etkendim. Uçitel goda Rossii dve tısyaçi devetnats, a, vosemnadtsat olğan edi. Anda. Mına, şeer boyunca keçip iştirak etken edim. Men anda qırımtatar tili ocası olaraq iştirak ettim. Bütün jüri azalarına, musafirlerge qırımtatar tiliniñ problemlerini açıqladım, dersini körsettim. Böyle. Öyle de ola. Bağışlañız, söndürgen edim ne içün. Zemaneviy tehnologiyalar. Böyle, onıñ içün açıq ders de bergen edim. Bu ders mına on birinci gimnaziyada keçti. Anda talebeler ders şeklinde keçmeyler qırımtatar tilini. Olarda tek vneuroçnaya deyatelnost degen bir bar, dersten tış iş. Onıñ içün maña bir böyle bir qıyaslamaq içün imkân oldı. Milliy mektepte ders şekilinde tilni ögrengen talebeler ve böyle dersten tış ögrengen talebelerniñ seviyesini qıyaslamaq imkânım oldı. Ebet, men daa ziyadece buña emin oldım, qırımtatarlar ders şekilinde qırımtatar tilini ögrenmek kerekler. Böyle. Ve Böyle başlanğıç sınıflarda oquğan talebeler de ana tilini ögreneler siziñ mektebiñizde? Ebet, ebet. Ya balaçıqlar eñ çoq sevgen, eñ pek begengen ders qaysı ders? Eñ sevgen, ebet, balalar olarnıñ vaqtına, yaşına ait olğan mına böyle bir areketçen derslerini seveler, fizkultura olsun, tehnologiya olsun, amma qırımtatar edebiyatı Dersini de seveler, qırımtatar tilini de seveler. Men özüm bu yıl bir öyle bir anketa şekilde keçirgendim. Özüm de buña biraz taaciplendim. Bu derslerni de pek seveler. Ya başqa millet balaçıqlar arasında qırımtatar tilini ögrenmege istegen soyları barmı? Ebet, bizim mektebimizde bar başqa millet balaları da. Hususan menim özüm de endi mezun olğan bir talebe, bir degil, üç talebem başqa milletten. Olardan birisi altın medalge de bitirdi. Böyle. Demek ki, qırımtatar tilini de böyle güzel seviyede bile. Er şeyni añlay, mevzularını güzel azırlanıp kele edi. Er şeyni vaqtında ezberley edi. Onıñ içün mına on bir yıl devamında endi bilgisi artıp, böyle işte talebeler de ola. Maşallah. Elvira hanım, siz endi qaç yıl ocalıq yapasıñız? Men 12 yıl ocalıq yapam. 12 yıl. Demek, siziñ ilk, siz ilk alğanıñız talebeler endi mezun oldılar. E. Siz olarnı hatırlaysıñızmı? Ebet, hatırlayım. Körüşkende de qonuşamız, internet vastası ile de qonuşamız, Aqmescitte olmağan talebelernen. Böyle bağ tutıp turamız. Ya böyle dörtünci sınıftan soñ endi talebeler dörtünci sınıfnı, başlanğıç mektebni bitirgen soñ orta sınıflarğa keçip, başqa ocalar olarnı alğan soñ siz olarnıñ oquşından, böyle olarnıñ özlerinden meraqlanasıñızmı? Ebet, meraqlanam. Mektepte böyle bir iş öyle etip tizilgen ki, mına preemstvennost degen şey bar. Dörtünci sınıf ocası ve beşinci sınıfta alıp barğan ocalarnen böyle bir sıq bağ ola, birlikte çalışalar demek mümkün. Çünki beşinci sınıf talebeler içün biraz böyle bir stress şekil ola demek mümkün. Çünki endi bir oca degil, çoq ocalarnı aqılında qaldırmaq kerek, er bir ocanıñ öz talaplarına alışmaq kerek, er bir talebe. Soñ mına Bizde kabinet sisteması. Onıñ içün kabinetlerde olarnı tapıp, vaqtında derske keç qalmayıp kelmek degen böyle bir meseleler çoq ola. Olar alışsın, qolaylıqnen alışsın desek, dep, işte biz böyle bir sıq bağ tutamız, endi beşinci sınıf ocaları ile. Evet. Ya siziñ mektebiñizde mına balaçıqlar içün, kiçik balaçıqlar içün derslerden tış nasıl tedbirler ötkerile? Belki de çeşit sanalaştırmalar oladır, ol balaçıqlar iştirak etedirler, ya da müzeylerge, teatrlerge mına ziyaretler. Küz tatili vaqtında biz bizim qırımtatar müzeyimizge böyle bir seyaatqa çıqtıq. Anda meraqlı bir sergi edi. Sankt-Peterburgden kelgen, onda talebelerim onen tanış oldı. Amma biz er vaqıt çıqıp turamız böyle bizim milliy böyle medeniy yerlerimizge. Soñ bizim mektebimizge, bizim mektebimizge keleler. Qırımtatar teatri kele bizge sanalaştırmalarınen. Soñ menim özüm sınıfımda da böyle bir sınıftan tış iş alıp baramız, mektep teatri, Nurçıqlar. Keçken sene biz böyle bir büyük yarışta iştirak etkendik, mına, cumhuriy seviyede. Amma bizim, biz daa ekinci sınıf edik, küçük balalar, böyle sanalaştırmalar qoydıq, olarnı yaşına kelişken, amma başqa iştirakçiler endi on birinci, oncı sınıf talebeleri edi. Böyle meraqlı bir tecribe oldı. İnşallah, bu sene de iştirak etmek isteyik. Böyle bir sınıftan tış alıp barğan işimizden biri bu, teatr. Soñ türlü şeer boyunca olğan konkurslarda iştirak etemiz. Meselâ, bir talebem keçken sene Krım v moyom serdtse degen konkursında da ğalip qazandı. Ğaliba, ğalebeleriñiz. Bekleyler sizni. Endi dayanıp olamaylar. Öyle bir. Demek ki, er vaqıt böyle çeşit konkurslarda, çeşit yarışlarda, sanalaştırmalarda faal iştirak eteler. Ebet, ebet. Böyle. Çoq sağ oluñız, Elvira hanım, kelgeniñiz içün. Ve endi soñunda, bizim subetimizniñ soñunda bizim seyircilerimizge tilekleriñiz. Sağlam olsunlar, elbette. Bütün, er bir insannıñ arzu-istekleri yerine kelsin. Mektepten başlap, bala-çağa, balalarına, ana-babalarına balalarından ümütlerini, istegen şeylerini alsınlar. Em balalar da bir şeyden böyle bir sıqıntıları olmasın. Bala çağını güzel etip yaşap, mektepte olsa da, evde olsa da, yahşı insanlar olıp össünler. İnşallah. Çoq sağ Çoq oluñız. sağ oluñız, Elvira hanım. Kerçekten de mesüliyetli işnen oğraşasıñız. Biz sizge de muvafaqiyetler tileymiz. Sağ oluñız. Dostlar, bizim programmamız ise devam etmekte ve şimdi böyle güzel noqtada muzıkal teneffüsi yapmağa sizge teklif etemiz. Keliñiz, beraberlikte güzel bir klipni seyir eteyik.